Hello agus fáilte ar ais chuig na Seansálaithe. Más maith libh seans a ghlacadh, glac iad ar na Seansálaithe. Is mise Hugh Mac Giolla Chearra agus tá mise ag mothú chomh deas agus chomh fresh ar maidin inniu, an ochtú lá déag de mhí na Márta. No, níl really, ach labhróidh muid faoi sin níos moille. Tá mé anseo le mo chuid cairde, mo chuid comhghleacaithe ar dtús báire, tá mé anseo le Áine Weir. Áine, goidé mar tá tú? Tá mé go maith, tá mé cosúil leat féin, tá mé fresh agus ag mothú úr inniu maidin Dé hAoine. I know, sílim go bhfuil muid ag cur isteach ar na daoine déarfainn atá go bhfuil tinneas poit orthu ar maidin so Oh, cinnte, ní cheart dúinn sin a rá. Cinnte, yeah, no, cinnte, tá muid tá muid tá muid ag sufferáil. Yeah, tá muid ag fáil bháis anseo. Yeah, swear. Agus James Ó Flatharta, James, goidé mar tá tú? Yeah, just tuirseach. Yeah, ní méid. Even fiú sular, so fágadh muid chomh buzzy, bright-eyed and bushy-tailed mar a deireann siad ná mar atá agaibh féin, tá Lá Fhéile Phádraig, or bhí Lá Fhéile Phádraig an tseachtain seo ar an seachtú lá déag ach inniu an ochtú lá déag. So bhí muid ar fad amuigh aréir agus ag déanamh ár gcuid píosaí, ag déanamh ceiliúradh don féilire ach tá muid ag déanamh an taifead sular téann muid amach so tá muid deas agus fresh do seo agus beidh muid ag éisteacht ar ais le seo ar maidin Dé hAoine agus ag smaointiú cén fáth a raibh muid chomh sásta cos tá muid ag fulaingt go mór anseo agus le blas beag a thabhairt daoibh do cén stuff a bhí muid a dhéanamh thar an seachtain then seo cúpla clip de bhí muid a dhéanamh. Seo. Seo ag paráid i lár Bhaile Átha Cliath. Tá fucking pacáilte. Cuidigh liom. Seo Caoileann. Tá an t-atmaisféar dochreidte, lads. Tá mé anseo ag paráid Lá Fhéile Pádraig anseo i gCill Chaoi i gContae an Chláir agus mar a dtig libh a fheiceáil tá na scoileanna uilig amuigh, Tá na tarracóirí uilig amuigh mar a bhíonn in achan paráid áitiúil in Éirinn agus yeah tá craic ar dóigh anseo. Ceapaim mé ag breathnú ar parade ach tá mé ag gol leis an gliomach. Gliomach! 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 Tú! So, sin goidé bhí muid a dhéanamh i rith an tseachtain agus mar is thig leat a tuigbheáil tá muid ag mothú níl muid ró-mhaith ar mhaidin so cheap muid agus muid inár you know inár gcuid stádas agus atá muid gurb é an rud is fearr le labhairt faoi inniu ná an cure. leis na rudaí is fearr le déileáil leis. Ina dhiaidh lá fada agus oíche fada den chóisir, mar tá lá saoire bainc inniu, so tá níos mó ag tarlú. Like, bhfuil, Áine, bhfuil tusa ag déanamh a dhath ar bith don Aoine, bhfuil tusa ag déanamh a dhath ar bith don oíche? Níl mé ag déanamh rud ar bith ró-exciting anois. Seo lá sort cuimhniúcháin, ab é? Fá choinne na daoine uilig a bhí ag obair i rith na paindéime. So, caithfidh muid ceiliúradh a dhéanamh orthu sin. Caithfidh, cinnte. Agus cibé dóigh a bhíonn tusa ag ceiliúradh, níl 's agam fútsa, beidh mise ag dul amach. James, bhfuil tusa ag déanamh a dhath ar bith anocht le haghaidh an banc saoire breise atá againn inniu? Bhuel, tá súil agam go mbeidh mé fós ag ól. So, yeah, cineál 3 lá stint a bheas ann, cheapfainn. So, yeah, beidh mé ag iarraidh a bheith fanacht amach ón ól le píosa píosa fada tar éis an tar éis seachtain seo. So, yeah. Sin na plans agamsa. Cén uair a bhfuair sibhse saor as an obair? Like, 'cause tá mise saor ó bhí leath i ndiaidh 3 ar Dé Máirt agus níl mé ag obair go dtí maidin Dé Domhnaigh. Like, tá a lán am saor agamsa so ní cheapaimse go bhfuil mise chun codladh do 4 lá i ndiaidh a chéile. Ach raibh saoire chomh mór agaibhse fosta? Rinne mise rud kind of ciallmhar anseo ag am Nollag, bhookáil mé saoire domh féin agus do mo bhuachaill dul go Lisbon agus tá muid ag dul maidin Dé Luain, mar sin tá mé saor ó tráthnóna Dé Céadaoin go dtí an Aoine seo chugainn, ní bheidh mé ar ais ag an obair go dtí an Aoine seo chugainn, so níos mó ná seachtain saor agam nuair a chuireann tú uilig le chéile. Tá deas. Tá James díreach ag dul isteach ag obair arís ar Dé Luain an bhfuil? Yeah, basically, yeah. So, yeah, so chríochnaigh mise 5 a chlog Dé Céadaoin agus back arís 8:30 Dé Luain, so, yeah, regular Joe show, Joe soap go deireadh seachtaine agamsa, but, no, yeah, but still tá cheithre lá off a'd, like, so. Yeah. Neart recovery time ansin. Just still i bhfad níos mó ná tá muid cleachtaithe leis ar aon nós. Ach ag caint faoi recovery time, an rud is tábhachtaí agus sibh ag streachailt i bhur gcuid leabaí ar maidin inniu, nó tráthnóna inniu, ag brath ar cén t-am a éiríonn sibh suas agus tú ag éisteacht leis an pod seo. Goidé like an príomh cure is fearr daoibhse, like Áine, like tá tusa ar oíche mór maith agus mhusclaíonn suas an chéad maidin ina dhiaidh sin, like cad é an chéad rud atá tú ag iarraidh um, sula dhéanann tú rud ar bith sa lá? Sílim go bhfuil difríocht idir an rud go bhfuil tú ag iarraidh agus an rud gur cheart duit a bheith agat. Um, sílim uaireanta nuair a thosaíonn tú ag ordú drochbhia agus caitheann tú an lá sa leabaidh, go mbíonn do thinneas poit i bhfad níos measa. Uaireanta just má éiríonn tú agus má théann tú tríd do lá ag ithe kind of bia folláin go leor agus iarracht a dhéanamh cúpla rud a dhéanamh, mothaíonn tú níos fearr. Ach é sin ráite, níl mé ag rá go ndéanann achan duine sin i ndiaidh achan oíche amuigh. Um, más más tá mé really ag lorg bia kind of mífholláin, ní thig leat no a rá le Mackie D's. Sin ceann coitianta domhsa, sílim. Cúpla mozzarella stick, cúpla chicken select, is bím sásta. Muid ag smaoitiú ortsa anois ar i ndiaidh maidí like oíche mhór ag gol sin ag muscailt suas ar maidin be like oh tá muid just ag iarraidh salad just tá muid ag iarraidh bia like you know. Sin déanta agam cheana agus tá a fhios agam mé go fuath libh mé ag sin a rá. Uaireanta téim agus faighim salad ó Fresh agus bíonn gloine mór uisce agam agus éirím is téim ag siúl. Agus mothaím níos fearr, tá mé ag rá leat. Seo salad ann ar just gnáth lá. Yeah! Salad! Like, come on! Mm-hmm. Chopped up salad anois, ní thig leat no a rá leis sin, is breá liom sin. Sin an iomarca, ceapaim, yeah, no. Daoine definitely just ag eascainí fúm anois, na daoine, na héisteoirí atá ag éisteacht leis seo anois. No for me, dog, anyways. Daoine ag éisteacht leis seo is iad ag luí sa leabaidh fá láthair. Nuair a téimse amach, you know, i ndiaidh oíche mhór ar an mbuidéal fíon, is breá liom fáil cúpla salad beag agus you know b'fhéidir cúpla crouton má tá mé ag mothú saghas. Buidéal buidéal uisce Fiji. Oh Fiji le do thoil yeah. Fiji. Nó fás más féidir. Fás. Níl mé ag rá go ndéanaim i gcónaí é ach sin tip beag. Sílim nach bhfuil fhios ag daoine gur sin an dóigh is fearr le fáil réidh le tinneas poit. Ní cheapaim go gcreidfidh duine ar bith thú. No, no, no. Ach glacfaidh mé leat. James, James cén cén cure a mbíonn agatsa i ndiaidh oíche mhór? Tá dhá bhealach ann dáiríre chun fáil réidh leis póit. Ceann amháin acu ná go ag an gym nó go ar an bpáirc nó rud eicínt agus absolute marú féin amach agus cur an oiread allas atá tú in ann so go mbeidh tú in ann. Second, bhí tusa ag magadh fúmsa faoi salad a ithe. Tá tusa ag dul agus bheith ag aclaíocht. Tá sin i bhfad níos doilí a dhéanamh. No, tá sé tá níos fearr dhom bleaist allas a chur ná beagán féir a ithe. Ó, bia coinín. Yeah, exactly, yeah. And then nuair a ghabhas tú amach, cuir tú bleaist allas agus tá tú Sweating out the dirty diesel, mar a deireann siad i mBéarla. Agus then gabhfaidh tú, gabhfaidh tú ag an siopa is gheobhaidh tú rollóg duit féin nó wrap agus wedges agus Lucozade Sport agus cúráil sé sin uait sin. Agus sin é. Ultimate gab boy. Ach ar an chaoi, ach ar a, go le, siod a, ach siod a chaoi a ghabhann muide tar éis, go hiondúil tar éis cluiche mór agus oíche mór amach, an t-aon cure atá ar póit. ná deoch eile bhead. Sin like yeah go hiomlán taobh eile like ar taobh amháin is fit is fitspo ceart. Tá mise ag smaoitiú I was like duine amháin ag caint faoi ag ithe salad ar maidin agus duine eile ag caint faoi dul chuig an gym like like just ag caint faoi ach yeah I think gurb é sin probably ceann a téann níos mó daoine chuig ná ná deoch beag eile a bheith acu ar maidin. Ní seo an podchraoladh go bhfuil daoine ag iarraidh cloisteáil. Yeah. Because then gabhfaidh tú amach le péire and then just fanann tú amuigh so then tá tú just absolutely scriosta ar Dé Luain agus níl tú in ann tada a dhéanamh agus níl cure le tada so uh, yeah, uh, Bulmers nó Orchard Thieves nó just cider an darna lá. Cider an darna lá. Has to Ach nach ndéanann sin do bholg 1000 uair níos measa bheith ag ól rud éigin cosúil le cider. Nah, nah, cure. Sin cure don. An cure atá ar beer ná beer. Tá just. Bolg just iarainn agatsa, just like, yeah, no, glacfaidh mise. Well, actually, iarrann mo housemates go bhfuil actually bolg agus iarrann a'm alright, you know. Bíonn siadsan scriosta théis oíche amach, like, just bíonn mise tinn lá théis, like, just caith siar mo smoothie nó, like, caith siar can eile. Again, two completely different directions. Ceann amháin nó ceann eile, tá yeah mood agat. Like, rarely go gcaithim amach nó tada riamh ar oíche amuigh nó tada, má chaithim amach, it's like, tá mé dó mar rud mental nó tá mé an-an-choileachta, but like, usually never. So, lá théis, like, cineál, just one or the other. Féidir liomsa sin a chreidbheáil. James see nuair atá tú ag ithe do dhinnéar, right? Hmm. An an ólann tusa gloine iomlán bainne le dinnéar. Ólann, nach n-ólann. Ní ólaim bainne chor ar bith unless go just tae atá ann. Just tae. Ah. See bhí mise ag smaoitiú agus de ghnáth like bhí mise ag smaoitiú like fear mór as an tír like you know bheadh you know sin an fáth go raibh like bolg iarainn agat mar bhí eh, sé lán like dairy is mar sin but no. No, no. No bainne dhomsa ach amháin i mo tae. Sin an t-aon rud a ólfaidh mé bainne le. Mothaímse saghas ait ag caint faoi Coors mar ní bhímse ag ól. Ach mothaímse go fóill like scriosta i ndiaidh oíche amach cause um like fanann muidinne amach go dtí like 3 a chlog nó an 4 a chlog like an oíche dheireanach ag ag na GaelGÁIRÍ dá raibh sibh ann ar Déarfainn go mbíonn tú scriosta ag éisteacht le daoine eile. Oh yeah, sin sin. Yeah. Eh, mo chinn just like. Canada uait le headache a bhíonn Leis an méid shite a bhíonn daoine ag caint. Tá an méid shite a bhíonn mise ag caint is má mó. Ná bac le má bheadh mé sober ag éisteacht le daoine eile chomh dona liomsa le. James, níl mé chun duine níl mé chun a dhath ar bith a rá ach tá mé just déarfaidh mé leat níl tú leat féin ar an ar an bpodchraoladh seo. Tá daoine mín shite. Níl mé ag magadh, níl mé ag magadh. Um, ach bíonn bíonn mé scriosta agus uh, sílim an rud is fearr ná um, just all, like ithimse like breakfast like really mór or whatever just téim chuig like Centra agus faighim like you know rolla mór agus like sú agus like just líonaim suas mo bholg just cause like tá mo fuinneamh like imithe agus tá like mo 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 glór imithe agus de ghnáth má tá mé amuigh i rith an oíche it's mar gheall go bhfuil mé like tá mé either ag caint ar feadh an oíche ar fad ná tá mé ag ceol ar feadh an oíche ar fad ná tá mé just ag béiceáil an t-am ar an oíche ar fad. Níl 's agam an bhfuil 's agaibh seo ach is duine saghas callánach mise agus mé taobh amuigh. So yeah, mothaímse go gcaithfidh mise just fuel a chur sa tank, b'fhéidir roll mór nó Sílim go mbíonn níos mó bia fa choinne tinneas poirt agatsa ná ná duine ar bith. Yeah, yeah. Tá mise chun seo a rá, right, ok, agus agus tá daoine agus ceapann siad go bhfuil mise mental mar gheall ar seo. Ceapaimse go bhfuil kebabs really, really deas. Like, deireann daoine gur bia atá ann díreach nuair atá tú ólta, ach íosfainnse kebab like achan oíche den seachtain, like dá raibh mé ábalta. Oh yeah, dá mbeadh dá mbeadh kebab healthy, bheadh sé a'msa freisin, like, dá mbeadh kebab unbelievable. Tá mé sásta go bhfuil mé níl mé liom féin, cos dúirt mé sin le dúirt mé sin le Ok, buíochas le Dia, cos cheap mé cos cheap mise gur like rud mór é go raibh like you know bhí sé rud éigin nach raibh cos you know mar gheall ar an arán agus an naan agus a you know achan rud mar sin ní raibh sé ach fá choinne like daoine a bhí like caoch ólta whatever. Um, ach Níl ach áit amháin i nGaillimh a dhéanann uh, kebabs agus déarfainn go bhfuil níos mó um, like, déarfainn go bhfuil níos mó bialann acu ná chain ar bith eile i nGaillimh, Charcoal Grill. Tá thart ar 10 áit, 10 n-áit acu i nGaillimh. Níl 's agam ar thriail tú é nuair a bhí tú thíos fiú, but seo sort, seo an t-aon áit a bhíonn oscailte ag 4 a chlog ar maidin. Is é go is breá le Áine a bheadh go mbíonn níos mó salad ann ná actually kebab. I mean 5 a day sin áil. But tú isteach ann literally have tú 3 phíosa feoil and then salad a chuid eile amháin. Just an méid onion agus agus lettuce agus achan rud. Um, fuair muid an kebab nuair a bhí muid thíos i nGaillimh, James, cén áit a chuaigh muid? Raibh sé charcoal Oh, sin é, yeah, charcoal grill ansin, yeah, yeah. See, ní thig leat ach Ach ní- isteach ann. I, I kebab bhfuair muid nó bhfuair muid na Doner burgers. Na Doner Burger bhfuair muid, yeah. Yeah, Bhí muid- yeah, yeah. you see, ní ní bhí mórán salad orthu sin, like, bhí an actual feoil. Ní raibh muid réidh leis an salad. Ní raibh go leor poit orainn le le salad a bheith againn. No, bhí an salad look ite ag Áine. Yeah, bhí bhí muid ag iarraidh kebab agus dúirt siad Yeah. brón orm. Ní raibh Níl, eh, glasraí ar bith fágtha istigh san áit. Just tháinig bean isteach agus dúirt sí cá mhéad salad atá agat sa sa foirgneamh seo. Tabhair domh é. Íocfaidh mé rud ar bith. Just tug dom é. Rud ar bith. Bhí sí ag ithe na pencil sharpeners, bhí sí ag ithe na stocaí a bhí ar daoine, na geansaithe peile a bhí ag daoine, bhí just achan rud, achan rud glas a bhí sa foirgneamh sin. Ar a laghad, like, you know an dóigh, you know an dóigh gur cineál de like, you know, bíonn like memes bainte leis an leis an chlár seo, you know, like, you know, James ag baint triail as daoine ag textáil agus mise ag ag rá na rudaí céanna achan an chlár. At least b'é do chinnse Áine ná gur gur bhfuil dúil agat in salads, like, you know, like sin like fairly, you know. Yeah. Get to charcoal grill. They've got free salad. Banríon na sláinte. See ar an maidin ina dhiaidh tá like rud a mbíonn ag daoine ag rá agus sin téann siad go deli fá choinne you know roll nó mar sin. Goidé a bhfuil d'ord nuair a téann tusa isteach ag deli Áine like goidé an rud nuair atá tú os comhair an os comhair an ban beag Centra nó in nó sa filling station nó cibé áit. Ar dtús, caithfidh tú a bheith cúramach le Centra nuair a ghearrann tú spicy chicken, mar tá ceann, tá an peppered chicken a bhíonn achan duine ag iarraidh nuair a ghearrann siad spicy chicken, agus ansin tá ceann eile acu le chilli ann, agus tá sé an-an-sé agus dónn sin béal duit, agus nuair a ghearrann tú spicy chicken leo síleann siad go bhfuil tú ag iarraidh sin, so achan duine atá ag ordú roll ar maidin bí cúramach. So faighimse roll donn mar, you know, na Oh yeah, health queen, yeah. You know, cos faigheann sin réidh le achan rud mífholláin eile. um, Faighimse im, butter or mayo, déanaimse im, mar gheall ar go gcuirim coleslaw isteach ann. Oh, okay. Yeah, so déanaim coleslaw, lettuce, cáis agus an peppered breaded chicken. So, uh, Southern fried? Yeah, so an ceann ceart, an deirim spicy chicken ach uaireanta ní thuigeann siad mé. Agus má tá tú modh an-fancy, thig leat bhfuil a fhios agat an dóigh go mbíonn baconaise acu agus na sort mayonnaise aisteacha sin, but tá siad uilig an-bhlasta. So uaireanta caithim drizzle de sin isteach ar barr. Sin mo ordú. Iontach fancy, iontach fancy. Nuair nach bhfaighim salad, faighim rolla donna le le coleslaw. Coleslaw, which is, oh my god, tá brón orm ach is salad é sin freisin. Tá coleslaw déanta i hot chicken roll agus ní thig leat a rá liom nach bhfuil. Creidim thú! Like, níl mé ag rá nach bhfuil sé, nach mbeadh sé deas, it's just. Bainigí triail as anois is abair liom cad é a shíleann sibh. Ok. Ok. Agus má tá mé ag mothú an-ocrach, gheobhaidh mé b'fhéidir mála beag sausage rolls chomh maith, nó is go na mini jambons sin go dtig leat a fháil, is cuireann siad thart 10 ceann i mála duit. Yeah. Má tá mé ag mothú an-ocrach. Sorted. Céard fút, James? Arís, tá 2 shlí arís dhomsa. So it depends ar an oíche amach, so Dá gnáthoíche amach a bheadh ann agus mé togha is chuile rud, gheobhainn wrap le turkey, spinach, red onion peppers. Arís, ní thuigim cad tuige a bhfuil tú ag magadh fúmsa agus tú ag ordú turkey wrap. Áine, tá feoil ann. Ní mé. Aye. Aye, but turkey. So tá chicken i mo cheann. Yeah. Ah, yeah, yeah, ní mé ag cur fucking fake salads isteach ann agus coleslaw. Or má dúirt mé muid tae ansin ar dúirt So sin é, so sin é an ceann, eh, was that Domhnach, gnáth Domhnach b'fhéidir nó rud éigin, ach má tá, cosúil le a bheas ann inniu, tar éis Lá Pádraig, beidh oíche mór ann. So, eh, roll, agus má iarrann siad dom bán nó donn ar mo leo, cuma liom, just déan é. Agus, eh, Get him out! Ar mo leo, ar mo leo, taco sauce. Oh, yeah. Hot chicken. Mm-hmm. Lettuce, cheese. Agus sin, má tá mé like really, really, really go dona ar mo leo, caith cúpla rasher isteach ann. Oh. So bacon chicken roll. Oh. Sílim go mbeadh sin ró-láidir domhsa dá mbeadh drochbholg agam ag meascadh dhá feoil agus taco sauce. Ooh, no. Sweet. Just sweet. Mean mean uair ar bith go n-itheann tú rud éigin mar sin agus ní mhothaíonn tú, ní chuidíonn sé le do thinneas, go mothaíonn tú níos feasa. No, just déanann sé déanann sé cineál níos tuirseach mé, to be honest, but that's it, like, ní ní bhíonn mé níos tine tada leis, like, ach like,. Ach an number one, is cuma má tá mé ag fáil wrap nó má tá mé ag fáil roll, caithfidh mé i gcónaí portion wedges ann. Mm. Just key. Key. Ní tá just suí síos agus just, just roll a chi. Yeah, bíonn crisp nó rud éigin a dhíobháil ort ar an taobh. Could be crazy dá raibh just Yeah. roll Just see mór just lán roll. feoil agus agus Yeah. Ní leor é, bíonn side a dhíobháil ort. So, Oh. caithfidh tú side a bheith, yeah. Yeah. Like, yeah. An gcuireann tú riamh na wedges istigh sa roll? Just ar uh, Céadaoin na Luaithre agus Aoine an Chéasta. Just swap it go bhfaigheann tú réidh leis an chicken an lá sin is like okay no cé Yeah. bheith deas cé bheith maith. Yeah. Right, do like le hana anois like Céadaoin na Luaithre ní raibh- like rinne mise dearmad go b'é a bhí ann agus sin dúirt mo mhuintir liom go b'é a bhí ann. It's like ní ithim feoil ar bith riamh ar maidin anyways. So it's like porridge a bhí ann and then chuaigh mé síos eh, like bhí mé sin ag am lóin bhí mé like céard sa fuck atá mé ag dul ag ithe anois like agus like usually bíonn um, like clean cut meals ann I- tá feoil i chuile cheann beag sin like so bhí mé like oh shite so chuaigh mé chuaigh mé go deli just as mé So bhreathnaigh mé ar deli agus bhí mé like oh my god níl actually tada anseo atá mé in ann tada a dhéanamh le. So dúirt mé tabhair dom roll le wedges agus cheese. Oh my Agus sin é god. bhí mé. Bhí siad muid like oh it's like we're vegetarian anois seo ná maith. Yeah, yeah. Not like fuck, no. Níl an deli deas muna n-itheann tú feoil. No. Nuair bhí mé ag No. déanamh veganuary Bhí orm roll a fháil le ketchup agus hash browns. Ní thiocfadh liom fiú im a chur isteach ann. Sin é. Sin é, sin ní raibh rogha ar bith eile. Seo luath ar maidin anois, bhí mé. Agus gach rud, like. Yeah. Tugann gach rud ainmhí, like. An t-aon rud a bhí mise ag ithe na veganuary ná friggin' Oreos. Is cuimhin liom nuair fuair na vegans uilig amach go raibh Oreos. Yeah, Oreos vegan like. Oiriúnach dóibh. Oh my God. Chuile lá. You're like, pull a packet out chuile lá. You're like, Tá mar rud cinn mar fiú rá. Chuaigh na praghsanna suas. Chickpeas chuile lá. Did lán protein is gan go heavy eile sin rud amháin. Yeah. Dtí gur fuair amach faoi na Oreos. Cad é fút féin Hugh, cad é do ordú díreach ón deli? Anois, Tá mise like ní ar dtús báire ní ghlacaim le sicín plain ar bith like no like ní fiú é like má tá mé ag iarraidh chicken plain tá mé ag iarraidh faoi Jim James I know gur gur stance fíor láidir é sin like b'fhéidir unnecessarily láidir um. Just tugadh duine isteach le do thaobh or said, oh, could I get a plain chicken? What a fucking noob. No, ní dhéanfaidh sin. Well, not go dtí aon duine anyway. Um, but no, no, go háirithe just uh, Southern Fried ná spicy. Um, tá mise actually like Tá mise actually ceart go leor le bia spicy, like, like Oh, yeah. bliant, blianta ó shin ní raibh mé in aon chor, like fuair mé like medium spice ar burrito lá amháin agus cheap mé go raibh raibh mé chun like bás a fháil, ach amháin sin like. No, is breá liomsa bia spicy chomh maith ach just sílim gur gur uh, nach n-insíonn siad an fhírinne duit faoin spicy chicken agus tá a fhios acu go maith cad é go bhfuil tú ag iarraidh a ordú. Agus tugann siad ceann an ceann seo it's, it's like Tá sé cosúil le just gur chaith siad próca chili powder air. Níl sé ní fiú spicy deas atá ann. Can't be spicy though, na daoine a ordaíonn mild salsa ar burritos agus burrito bowls. Sin a phiosáil mise, like, come on, fás aníos, come on. Amateurs, absolute amateurs. Agus sour cream leis ansin fosta. Oh, like cé tú githe, tú ag iarraidh fucking gloine bainne nuair a cíonn Tú dúirt insult go chuile dhuine beo as Mexico. Oh yeah, cos uh, boojum is homage díreach do bhia Mexicanach atá ann. Yeah, Well look, at least déan iarracht. yeah. At least, you know, tá tú ag dul isteach ann ar The Day of the Dead, má má tá tú ag iarraidh Mexican food nó eicínt. Spice up your life mar a dúirt na Spice Girls fadó. Come on. Fá extra spicy. Sin é mise, extra spicy. Agus Ní. cuirim sour cream air. And then faighim mé Tabasco sauce, cuirim air freisin air. Oh wow, okay, so bíonn tusa really spicy. Gee. Bhí mise cosúil le Game of Thrones na Dragons. Ah, yeah. Tusa gan dabht Sporty Spice a raibh muid chun, you know, cén Spice Girl a bhí muid chun a bheith. Um, Yeah. Gan dabht ar bith. Um, mise Scary Spice, obviously. Grr. Um, so, no, that, that was maith go leor le Spice. Um, so ghlacfainnse Spicy Chicken ar maidin, nó Southern Fried. Like, b'fhearr liom an blas of Southern Fried, but Hmm. ach dá raibh spicy then gheobhainnse é like b'fhearr liom sin ná plain um, agus ansin uh, im agus mayonnaise uh, glacaimse an beirt um, ceapaimse go bhfuil sé aisteach ceann a fháil gan an ceann eile leis an fhírinne a rá. Um, like i mo cheannsa like is é im like an like part de like an foundation de like achan píosa arán um, Not like le like Nutella nó mar sin le like taco sauce like sin sin b'fhéidir raw crazy. Um, ach nuair atá muid ag déanamh just gnáth ceapaire it's like im achan uile uair. Uh, spicy ná southern fried, cáis, lettuce, um, agus ansin má tá mé really ocrasach then cuirimse wedges istigh sa roll fosta mm. agus tá sé oh, like an méid is mó starch agus is féidir leat a chur isteach i do bholg mm -hmm. ach tá sé just mwah, chef's kiss mar a deireann siad. Um, ach ní tarlaíonn sin rómhinic leis an fhírinne a rá, cos tá mé, you know, is health queen. Ní, ní téimse fá choinne feckin salad ar aon nós anyway. Uh, Was a fucking loser. Was a loser. It's not harsh. Tá sé just really greannmhar sin an fadhb is go bhfuil sé really really greannmhar. Ní thig le Mr Turkey Wrap rud ar bith a rá, okay? Yeah, true, actually. Well, in fairness, Mr Turkey, it's either Mr Turkey Wrap ná Mr achan uile rud atá ar achan píosa feoil atá ar sa deli. Yeah. Yeah. Níl ach yeah. Do that. Dhá mood. It's dhá mood. Either. Níor mhaith liom breakfast roll James a fheiceáil. Oh no, chonaic mise, well actually chonaic mise leath dó, but an áit a bhfuair muid, bhí sé like, bhí like leath den stuff imithe, nach raibh? Seo, fuair muid amach, oíche amach, lá inteacht, um, agus. Breakfast roll an gheifeadh mé, like, class. Díreach cosúil le arán Pat Shortt, just No, achan no. rud air, no? No Sin sausages. iomarcach? No sausages. No sausages. No sausages. Rashers, black pudding, uibheacha. Boom. Déarfainnse go bhfuil an pudding an píosa is fearr i mo thuairimse. Ná, ní aontaím libh. Sílimse sausages is hash browns le im agus ketchup. Class. Tá sé absolutely class. An é seo chun a bheith an chéad troid atá chun a bheith ag na Seansálaithe ná cad é an píosa is fearr dá rolla bricfeasta? Sílim gur cheart dúinn triail a bhaint as rolls a chéile. Like ordú a chéile a chur isteach ag an deli agus ansin teacht ar ais le vóta ar an gceann is fearr. An bhfaigheann sibhse aon rud ach amháin like im agus red sauce ar like mar bun dó? Like an bhfaigheann sibhse like brown sauce ná like just like im nó cibé rud agus sibh ag cur breakfast roll le chéile? B'fhéidir dá mbeinn ag déanamh ceapaire bricfeasta sa bhaile go n-úsáidfinn brown sauce ach no, red sauce amháin, ketchup, amharc ortsa ag rá red sauce agus ketchup. Like is go as Dún na nGall duit. Glaonn muid ketchup air. Or tá brown sauce ann so caithfidh sé go bhfuil red sauce ann. Sin é sin é dóigh a oibríonn sé. No, no, no. Tá ketchup. Ketchup. Ketchup ann. Yeah. See, tá barr am Tá barr am caite agamsa sna cathair sin an fáth sin an fáth bhí sé dhéanamh. Cónaíonn tú i mBaile Átha Cliath, go dtí Yeah. Big city boy. Ah yeah. Is Gaeltacht beag é mo sheomra. Um, an dúirt James, an dúirt tusa ansin go ndéanann tú uh, ketchup, red, anois tá mise mar thar ring sé, oíche red sauce agus mayonnaise. Yeah. Ar rolla bricfeasta. Mm, yeah. Mary Rose sauce, galánta. Yeah. Mm. What? What? Burger sauce. Sin an t-ainm atá no. Pink, pink sauce. Mary Rose sauce ná red agus ná ketchup agus mayonnaise. Burger sauce cuireann tú bíonn ort giota beag de pickles a chur isteach ann. Burger sauce. No. Pink, pink sauce. Mícheart. Ar seo isrú. Arís tá trí. Yeah, trí fhreagra difriúil arís ann. Agus Hugh, stop ag glaoch just na dathanna ar na sausanna. Ainm a chuanas. Cad a léas ar mayonnaise? White sauce? Oh. No, tá white sauce fá iascaigh agus ansin agus Oh, tá an ceart agam. Tá mé i ndiaidh cuartú anseo. Burger sauce, tá giota beag mustard istigh ann chomh maith. Agus roinnt pickles gearrtha suas. Sin é duit anois. Yeah. Cén t-ainm a luaigh tusa? Mary Mary Rose sauce. Was gon rud a fhaigheann tú le prawn cocktail. Sin ketchup agus mayonnaise measctha le chéile. Cad é tú Mary Rose? Mary Mary Rose sauce bhfuil ná seo riamh cloiste agat. Conas Mary Rose? Cén? Cén? Band the sauces. Thanks Ronatha. Saucy Mary, Jim tá sé. Tá muid ag foghlaim go leor faoi condiments anseo inniu. Yeah. A lán faoi difrí cultúrtha is an rud a ndéarfainnse. Tá muid polls a chur suas ar Instagram sa anois a rá cén roll is fearr agus cén Spice Girl a chaoin Ceapaim agus b'fhéidir an sás fosta, sílim go mbeidh muid ag fáil amach cé cén t-ainm ceart atá ar um, red sauce agus Ketchup. uh, agus agus mayonnaise le chéile agus gabh mo leithscéal ketchup agus mayonnaise. Yeah. Uh, uh, Níl mise chun athrú mo- mo- na dóigheanna a deirimse rudaí. Tá mise rá stubborn. Red sauce agus white sauce. Agus white no, tá white white sauce go hiomlán difriúil. Go hiomlán. Is glaoch white white sauce ar horseradish na cíos. Ar horseradish? Oh, white sauce an rud a dhéanann do mham is cuireann sí ar ham é. Ar ham? Yeah, nuair tá mam ag déanamh bagún is cabáiste. Déanann sí white sauce i gcónaí. Hugh, No, eels. Caithfidh ná mise an t-aon Sorry, duine. tá mise ag caint faoi parsley sauce. Bhí mé ag caint Yeah, actually parsley faoi sauce. bhí mé actually ag caint faoi rud a téann le cearc, sílim. Huh? Níl mé cinnte. Tá an iomarca sauces ann atá So níl bán. tú caint faoi parsley sauce? Níl mé bechamel sauce, b'shin an rud atá mé ag caint faoi. Yeah, ach glaonn máithreacha na tíre seo white sauce air, nó parsley sauce. Caitheann siad giota beag parsley isteach nuair atá siad ag iarraidh bheith fancy. Yeah. Oh yeah. Mar d'fhoghlaim siad uilig é eh, sa rang eacnamaíocht baile is cuireann siad ar an béile é. Oh my god. Tá an iomarca sauces ann, sin an fadhb, sílim. Um, So an oíche ansin, an oíche sular téann sibh 'na bhaile like leis an pot a offsetáil, an bhfaigheann sibh order as a takeaway, like cén cén príomh order a faigheann sibh leis an pot a chur ar shiúl? Ní really ithim tar éis oíche amach. No? Not really, no. Cén an dream there? Ní like leath bealaigh siúl abhaile, sin bhí like, oh, fair. Sin just go abhaile go mo chodladh, like. So. A mhalairt a bhímse, bím just ag ithe achan rud oíche. Bím stiúgtha leis an ocras. Is maith liom b'fhéidir um, b'fhéidir go mbeadh leanna agam. Nó um, tá tá leagan eile againn anseo i nGaillimh, Pepper Rich. Tá sé níos fearr ná leanna, tá mé ag rá leat. Roinnt noodles a fháil, b'fhéidir cúpla spring roll. Um, nó takeaway Indiach maith galánta. Oh yeah. Éis oíche amach agus tú absolutely bananas just Well, no, okay, James, de ghnáth ní bhím bananas ar oíche amach, so tá mé ag rá go bhfuil, like, go dtig liom ithe an chéad lá eile. Ach tá tú, like, Seod théis an night out dó, tá muid ag caint faoi. Yeah. Yeah, seo like 3 a chlog ar maidin. Ní ocrach i ndiaidh a bheith amuigh an oíche roimh ré. So ag a 3 a chlog ar maidin, do rá liom go raibh tú isteach ar Chinese. Oh no, shíl mé go raibh sibh ag caint faoi No, oíche 4 no, uair a chloig níos deireanaí. no, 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 no. Oh no, de ghnáth ní. Snack box aici. Yeah. B'fhéidir anois arís go rachainn gur sliseán pizza ó Napoli má tá siad oscailte anseo i nGaillimh ach no, de ghnáth just téim abhaile chomh maith, déanaim ní ní smaoitím ar ithe go dtí an chéad lá eile. See, sílim mar gheall nach bímse ag ól, bím just stiúgtha leis an ocras then ag deireadh oíche amach, so like caithfidh mise dul isteach áit inteacht. Um, agus de ghnáth is chipper é, chipper, Yeah. like má tá mé ábalta glacaim cibé duine atá mé liom chuig Supermacs, like rinne mé é an oíche dheireanach, bhí mé like tá mé tá muid ag dul chuig Supermacs, like seo rud atá ag tarlú, like so níl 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 aon rogha agat. Um, bhí like oíche amach like blianta ó shin agus ghlac mé cúpla Yank chuig like Supermacs, bhí mé like no tá muid ag dul, like níl muid ag dul ag McDonald's, tá muid ag dul ag Supermacs. Um, a caithfidh mé agus like sin sin um, sin mo sustenance ansin don oíche. Yeah. Bímse bímse ró-lán ag Guinness agus Corona agus rudaí so. Sin an rud. No space for food. Sílim gur sin rud eile do dhaoine um, gur féidir le tinneas poit s'acu bheith níos measa má itheann siad ag a 3 a chlog ar maidin. Agus téann siad díreach a chodladh agus dúisíonn siad ar maidin leis an blas sin de garlic mayo i mbéal s'acu agus ní thig leo fáil réidh leis agus tá sé leofa. Agus é just ag luí im bolg, like go háirithe like like mothaímse like pizza is Domino's like tá sé chomh greasy like just like fanann sé i do bholg le like. Tá sé cosúil le glue. Yeah! Tá really. Ach tá sé deas. Má tá Domino's ag éisteacht. Ár gcairde ar Twitter. Friggin cookies fós. Oh yeah, tá na cookies deadly, yeah. The cookies deadly. Yeah, ní thug siad na cookies dom fós. Dúirt siad go raibh siad cookies. Oh yeah, Ní dóigh liom go mbeidh muid á fháil anois. Is breá liom na cookies. Ní raibh dúna fób. Breá linn Domino's. Dúirt siad dúirt siad. Níl mé ag rá nach bhfuil blas galánta ar an mbia. Yeah, dúirt tú go raibh sé cosúil le glue. I think Domino's go tháinig sé díreach amach san Iodáil. Bíonn sé go hálainn chlúid beo. Authentic. Bia Iodálach. Molto, molto bene. Mar a deireann siad sa Ghaillimh. Cookies díreach amach as Meiriceá, iontach ar fad. Bhácáil, beidh sí cracker í fhéin. Rebrand go Mr Worldwide. Má tá sé class. Dá raibh Pitbull ag déanamh pizza sin an dóigh a ndéanfadh sé. Mr Worldwide. Mr Worldwide Dali. Oh my god. Um, sílim gurb é sin é. Um, yeah, Ab é? Yeah, sílim gurb é. Thig libh bheith ag gáirí anois ach it's, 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 it's my party and I'll use my catchphrase if I want to mar a deireann in amhrán. Um, go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag éisteacht leis na Seansálaithe arís le eagrán 23. Tá súil againn go raibh Lá Fhéile Phádraig galánta agaibh agus go bhfuil sibh ceart go leor ar maidin anois nó thar an deireadh seachtaine seo. Um, agus yeah, tá súil againn go bhfuil sibh go maith. Ar, má tá tú ag iarraidh muid a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá muid ar na Seansálaithe ar Instagram, na Seansálaithe ar Twitter, na Seansálaithe ar YouTube agus ag amharc ar aghaidheanna galánta s'againne. anseo, muid uilig go fresh faced anseo. Má tá tú ag iarraidh Áine a aimsiú ar na meáin shóisialta, tá sí ar Áine Weir ar Twitter, Áine Weir ar Instagram agus Áine Weir ar TikTok. Tá James ar Flatharta ar Instagram, Flatharta ar Twitter agus Flatharta ar TikTok. Agus má tá tú ag iarraidh mé féin a aimsiú, tá mise síos mar Hugh Carr here ar Twitter, Hugh Carr here ar Instagram agus Hugh Carr ar an TikTok. Bhfuil a dhath ar bith eile? Ná b'shin é. Tá aoi an-speisialta againn an tseachtain seo chugainn ar an gclár. Ó, tá, cinnte. An déanfaidh I was gonna rá b'fhéidir an ndéanfaidh muid rún ná an ndéanfaidh muid an ná an ndéanfaidh muid é Thig linn just a rá gur bean a mbeidh bean a bheidh ar an gclár. Is duine mór le rá í i saol na Gaeilge agus tá sí ag Taylor Swift a chosaint ar an bpodchraoladh so b'fhéidir go mbeidh giota beag de dhíospóireacht ag na Seansálaithe an tseachtain seo chugainn. Hints, amharc ar na hints ag titim anseo, tá hints achan áit. So inis dúinn más féidir libh é a fháil amach cé hí atá a bheidh ar an chlár linn. Yeah. Yeah. No, ba cheart go mbeidh clár dochreidte againn. Really súil go mór leis sin. Ach go dtí sin, go raibh míle maith agaibh as ucht a bheith ag éisteacht agus tá súil go mbeidh sibh linn an tseachtain seo chugainn le eagrán 24 de na Seansálaithe. Slán! Slán! Slán!